Oke, selamat datang di Ajudan Muda Berkelas. Mar sebelum lanjut, kita tong intro dulu. Oke, jadi sekarang kita mo ba reaction video TikTok lagi, yang dimana ini kita da ambe tipis-tipis no depe video, nanda dang berlebihan. Mungkin ada sadiki, mar di akhir depe klimaks itu dang. Oke, torang lanjut, tong bauni sama-sama. Jodoh di tangan Tuhan. Jodoh memang di tangan Tuhan, tapi kalau boleh mau request, kasih orang sange. Coba goyang. Oh. Jadi depe bagoyang itu cuma singkat dan cuma berapa detik. Karena itu mungkin cuma dang kalau kita di reaction pa kita, itu cuma jadi apa, pemanasan dang. Oke, tong lanjut. Oke. Oke, jadi ini lagu Caca di acara-acara. Bagi ngoni yang sering ja ka acara atau pi undangan bagitu, yang ja pigi-pigi malam, kong pulang-pulang lat, pasti tau ini lagu. Sebelum dorang mo badisko, ada lagu Caca dulu to. Dorang bilang kata se pemanasan dulu. Ah, baru serta so mo dekat-dekat dorang mo badisko, so panas tu badan deng cap, deng apa campuran. Ah, dorang so mulai, so badiri, so lagu disko, so bukan Caca. Oke, tong lanjut. Karena tadi kita mo komentar, itu ta pe reaction dang katu bagus, nda ada obat. Oke, lanjut. Oke, dia so mo bagoyang ini. Ente isi pa ana, ana isi pa ente. Jadi ini depe back sound dari KZL. Kita sih sering ja bauni no dong katu pe video dang TikTok di YouTube, dong ja ba reaction tu dokter TikTok itu. Dia da iko depe nada kong dia sampe dia tacumu itu. Kita tau, kita da bauni depe video lengkap dang. Itu ngoni subscribe KZL. Dorang, kalo kita sih ini katu channel kita apa skali, tiap semua channel reaction yang di Manado, kita paling suka sih KZL deng Renaldi Gilbert. Kalo laeng sih, kita nda talalu suka karena ya ada salah satu sih kemauan dang katu orang mo suka atau nda dang dong pe video. Terserah. Oke, tong lanjut. Follow TikTok Florence Rondonu. Oke, tong uni odo. Jadi di video ini sama seperti tadi kita bilang dang, kita da bilang tadi, kita da ambe video tipis-tipis, berarti nyanda ada tu goyangan-goyangan berlebihan dang. Sama deng kita da ambe video-video pertama tabuka ini channel, tu masih Valdo Channel itu ya, karena masih apa dang, belum tau-tau cara bawa apa YouTube reaction bagimana. Itu sih bukan reaction, komen dang. Oke, bagus ngoni pe, bagus ini dua pe skenario deng gerakan, nda ada obat. Oke, tong lanjut. Oh, follow Sele Lumintang depe TikTok. Dia bagoyang, dia bale blakang. Jadi di ini semua TikTok ini kebanyakan kita ja lia, dorang bagerakan dang, dong bali dang dorang se emot dang, se pele dang dong pe itu. Kalo menurut kita dang katu, ta se saran. Kalo ngoni mo beking video, kong ngoni cuma mo tutup depe itu, bae nda usah beking. Kecuali ngoni beking, ngoni so tau dang, oh, kita nimbole beking video bagini, supaya kita pe apa dang katu, nah, kita nda mo edit, kita mo tutup bagitu. Supaya katu deng tu ja bauni, apa, ja balia ngoni pe video di TikTok, boleh mo like dang kalo pagi ya. Kalo laki-laki kan sebagian besar cuma ja lia dorang pe body. Oke, tong lanjut. Nda ada obat ini. Sedangkan cuma da bilang nyaman BH. Oh, ini mo tabuka. No apalagi bilang sayang. Tasala calana talucu sandiri. Oke dong, dia gas. Oh. Betul tuh, so mulai naik ini dia pe video. So nda ada obat. Sorry dang kalau kita ba-record ini malam masih ribut, soalnya anak-anak tau tuh, anak-anak kong dong so tidor siang, oh, pagi dong baru mo tidor. Jadi lanjut di konten. Ini kita rasa katu dang bagus dong pe cara ba apa, biking skenario cocok deng depe lagu dang. Ini kak depe goyangan, kalo menurut kita goyangan batapis beras. Bagini. Oke, tong lanjut. Nah, ini goyangan kura-kura. Tong lia, eh. Oke dong. Ini baru depe goyangan kura-kura. Ada kan cuma itu rupa batapis beras atau batimba dang. Oke, dia angka depe baju, eh. Ododot. Dia goyang bagini no. Ododot. Oke. Kedua ini goyangan timba aer. Jadi, oke. Nda ada obat. Torang follow dong pe akun. Feby. Iyo. Jadi, satu kali kita mo reaction langsung pa depe aplikasi TikTok no katu, supaya tong lanjut ini. Celana tipis. Oke. Oh, do, do, do. Bagaimana ini, kawan? Nda ada obat dong. Oke. Oke, jadi depe ini rupa semacam goyangan batarik ulur tali kapal dang bagitu, jo batarik atau batarik jaring bagitu. Tu bapancing dang bagitu. Ke soalnya kan sama depe gerakan. Jadi dalam inti ini kita pe reaction terhadap ini video, mantap, nda ada obat, tong lanjut. Jangan ganggu ta deng dia karena dia lebe gaga. Oke, odo, ini baru dong. Mar sayang depe durasi dang katu kurang. Oke, tong lanjut. Jadi, tadi itu ta pe reaction apa? Mantap, suka so banae, so babagus dang depe gerakan. Oke, tong lanjut. Oh my God, what happened is this? Mantan, ngana kurang sanang pa kita? Lucur. Oke dong. Goyang aduk kopi lagi. Seperti biasa kita bilang goyang aduk kopi itu, goyangan bagitu, we. Oh, dodo. Dia so lupa itu tadi, rata berhenti. Oke. Lanjut. Seperti biasa di rumah. Oke. Oh, jadi ini dia bagoyang bagaimana bilang? Goyang kura-kura. Tau to goyang kura-kura? Kong dia se glitch ini. Dia rupa glitch ini atau glitch? Dia so bacepat bagini. Jadi cepat. So glitch ini kalo di TikTok. Oke. Sedikit ba glitch dang depe video. Oke, sampe situ. Jadi, bagi ngoni semua yang apa, follow depe TikTok, ladies. Jadi, kita pe reaction di ini video so mulai bagus, mantap. Nda ada satu kekurangan, sama katu bagus dang kita ada reaction ini. Nda ada obat, jadi tong so musti lanjut. Oke, jadi cuma kote bagitu dang kita pe video tadi, nda talalu banya. Nanti kalo ada satu apa, kita ada rencana ini, kita mo reaction langsung daripada pe video TikTok, mar belum tentu.